Dale, dale. Esperá, aguantá, ¿Qué quiere decir? Parece un poco a la tabla de surfing, Henrich, que es una tabla de de surf. stand-up. Y tírate de una, boludo. ¿Al agua? Para acá tirate. Pero para acá. Se mató Henrik. Toqué el fondo, boludo. Cortamos, Henrik. La cara contra el fondo.